Balas ka hindi. Hindi rin yung alas. Salita lang naman yun eh. Ba't naniniwala ko? Salita lang yun. Kain na wala eh. Masuya ko na. Ben, ano tong red nyo? Ano yan? Four season. Let's eat. Belly. Meron naman. Wala kang hina. Ang dami. Meron siyang belly daw. Wala. Saan ba yung my birthday? Uy. Kain na. Balain na miss kita. I miss you. Say it with the gift. Pag nagkikita tayo, banay kainan. Crab, seafood, wala. Kamukha ko raw. Siyempre. Ang sama. Tangi magganyan tayo. Mabuhay. Mabuhay. Regalo. Thank you po. Ilang taong ka na? Kada ko 24. 32. Kamukha mo si mama mo. Galing sa kanya. Pampers yan. Strawberry nga, tsaka vanilla ba yun? What's that, vanilla? Kasang puti po. Ginagawa pa po. Ha? Ginagawa pa. Happy birthday po. May cherry. Birthday to you. May cherry. Happy birthday. Happy birthday. May cherry. Happy birthday, guys. Empra. Sinuntok ako. Matempra.
Magaling pa yung ate ko. Oh. Banatan mo. Magaling pa yung ate ko. Oh. Happy birthday! Woo! Gayahin! Balatan mo! Ay, nebalit! Ayos! Woo! Galing! Ang galing na ate ko! Ang galing na yan! Ay, yung ginagawa. Wala pa. Ay, kukunin ko po yung tinigar ko po. Kain ka na isda. Si Mami daw guys. Sinama mo. Eh, sinama mo. Mag-ayos yun. Antayin pa niya ako eh. Then, drive ko pa. Manila yun. Sa Manila. Sa ano? Bigyan mo ng gear si Malae. Ito mas maganda naman yun kasi umiyak ano. Gagawin daw ng dancer yung abo niya. Dito katabi tayo. Solo ka muna. Sige, Solo. solo ko na. 1, 2, 3, smile. One more. 1, 2, 3. Waki naman. Waki. 1, 2, 3. Ma'am, make a wish and blow your candle. 1, 2, 3. Ayun. O, siyempre sama si sir. Dalaw muna kayo. Give me 1, 2, 3, smile. Waki naman, Waki. 1, 2, 3. Siyempre sir, pusuan mo naman si ma'am. Heart lang, ayun, no? Kala ko kiss. O, last na isang hug naman para sweet. Ayun, no? 1, 2, 3. Ikaw naman kinikilig ka, oh. Kinilig ako, ah. Happy birthday. O, siyempre, samahan niyo sila. Hindi, okay na, okay na. Ma'am, sama ka, Dito ma'am. ako. Hindi, loyal ako dito. Ayan ka lang. Game, 1, 2, 3, smile. O, Waki naman, Waki. 1, 2, 3. Ay, meron na. Birthday din ni ma'am. Oh, bakit yung cake mo? Ayan, sundan natin. O, ayun, no? Hindi si Emperor yan. Oo. Di pa nagkita tayo nun, binasted kita. Ay! Aray ko. Busted pala ako. Nice yan. Kay Glayza yan eh. Ayun yung phone ko. Okay, game. 1, 2, 3, smile. Siyempre, ma'am, Waki naman. Waki. 1, 2, 3. Siyempre, ma'am, make a wish and blow your candle. 1, 2, 3. Yun, no? Happy birthday. Yun,
no? Magkamukha sila, mama. 1, 2, 3, smile. Waki naman, Waki. 1, 2, 3. Isang hug naman, isang hug. Hawak mo ang beach. Hawak mo ang Yun, no? Dali, isa pa. Isa pa, isa pa. Bigyan mo ng hawak mo ang beach. Video pala, video. Very much, ma'am. Thank you po. Jeff. Salamat po, ma'am. God bless. Ay!